Tui. Fakafetaʻi lahi ange ʻi he siate foʻou kuo tuku ʻe he siasi ke mau tulituli fua ki ai, ke mau moʻui fakalaumālie. ʻI he taʻu ʻi muʻa, talamai ke mau tali ʻa Sīsū ʻi he fakatomala. Hoko mai ʻi mui, talamai ke mau tali ʻa Sīsū ʻi he tui. Hoko mai ʻa e fakaafe moʻui, talamai ke mau tali ʻa Sīsū ʻi he fanauʻi foʻou. Hoko mai ʻa e fakaafe mate, talamai ke mau tali ʻa Sīsū ʻi he ohi. Hoko mai ki he linga kelekele, talamai ke mau tali ʻa Sīsū ʻi he fakatonuhia. Ko e hā? Kuo talamai ʻi he linga meʻa ke mau tali ʻa Sīsū ʻi he moʻui māʻoniʻoni haohaoa, ʻo hanga atu ki he ʻofa. Tapu mo e ʻOtua. ʻUluaki Kolinitō 13 veesi 1. Mau tala atu ha hala ʻoku ngali hake kau malanga. ʻIo, te lea he ngaahi lea kehekehe. ʻIo, naʻa mo e lea ʻa e kau ʻāngelo. Ka ʻikai ʻa kita ʻofa, hoko pē ko e ukamea ongo, pe ko e simipale tataki. ʻOfa, ʻofa kātaki. Anga mokomoko. ʻIkai ke fai meʻa he taki, taki ke ongoongo. Tatau he meʻa kotoa, ka tafito ʻa e langi, pea hake ha loa. Sea, ko homau potu folofola ʻoku taki ʻaki he mātuʻa tangata ni. Ko e fafine ʻi faifekau. Loma vahe 13 veesi 8. ʻOua naʻa ʻi ai hamou moʻua ki ha niʻihi. Ngata pē hoʻomou moʻua ke mou ʻofa ki ai. Ko ia ʻoku ʻofa ki ha taha, kuo ne ʻosiki e lao. Sea, fakafetaʻi atu he kātoanga langilangi ia mo fakaʻofoʻofa. ʻO mau hangē ʻa e kau malanga ʻi he tuʻu ʻi he ʻaho ni, ko e kau fasi manava naʻe nofo ʻi Selusalema. ʻIa ʻAisea vahe 52 veesi. Hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi moʻunga sivaʻe ʻo e kau talavou. ʻO nautolu ʻoku nau fakahā mai ʻa e melino, ʻa nautolu ʻoku nau ongoongo moʻui, ʻa nautolu ʻoku nau fakahā ʻa e lelei, ʻa nautolu ʻoku nau fanongonongo mai. Ko e Tuʻi ʻa Sihova ʻi ʻEpisoma. ʻE talangataʻa mai fiefia kuo ke fakaʻosi atu ʻa e kiʻi hiva ʻa e mātuʻa Palamo. ʻOku fakaʻosi. Siasi ʻOnoko, Siasi pē muʻa, mo taimi eni. Sea, ʻofa lahi atu. ʻOatu ki he houʻeiki, pehē ki he kau faifekau, mo e kau hiva, kau tangata, ʻofa lahi atu. Fakafetaʻi lahi ʻoku laumālie he efiafi ko eni ke kau he taliui moʻui ʻo e taʻu foʻou. Mai ʻa e tonu fakamālō, ʻe taʻu fakamālō. Ke tuʻunga ai ʻemau aʻusia mai ʻa e ʻaho ko eni. Ka mau kau fakataha pē pea mo e tangata ko ē ʻi he tahi kale ʻo e ʻEiki. Ka mau aʻusia mai ai ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa. Sea, naʻe ʻosi teuteu pē ʻemau kiʻi hiva mai. Ka ʻoku ʻikai ke lava mai ka hiva. Ka ʻoku hangē takalele hake suka ia. ʻO pē ke amo e hiva. Ka tuku pē muʻa ke ʻave atu ʻemau taliui ʻa e kupuʻi folofola mei he Saame. Saame 117. ʻA e pehē hono fakalea. Fakafetaʻi kia Sihova, ngaahi puleʻanga kotoa. Fai hono fakamālō, ngaahi vaʻinga. He ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku fuʻu kaukau. Ko e moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. ʻOfa lahi atu. Mālō. Siasi ʻOnoko, Siasi Niulini, mo taimi eni. Kole ke mau fakatulou atu ki he ngaahi tuʻunga maama kotoa pē kuo malama, pea kuo tapuhā he ʻaho ko eni. Ka mau hūfanga atu pē muʻa Sea ʻi he talaʻofa ʻa hotau ʻOtua, ʻa e hau toka naʻe pau pē ia ke haʻu. ʻOku kei tafitonga ʻa loto langi ke fakafolau atu ai ʻemau ʻofa kiate koe Sea, pea pehē ki he kau tangataʻeiki faifekau, ʻa e kau tākanga malanga kotoa pē kuo fakateunga kinautolu ʻi he ʻaho koloaʻia ni. Kae tuku pē muʻa ke mau viki, pea ke mau vikiviki ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku taulanga ʻi Pulelaʻā he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku lauiafe ʻa e malu homau laumālie ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku unga ai e kau tangata malanga ʻo Pulelaʻā ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e vaitafe ko ia, ko e vaitafe ʻoku inu ai ha vai ʻoku melie. ʻOku taliui ʻa Pulelaʻā pea mei he Kosipeli naʻe tohi ʻe Luke. ʻA e fekau tonu ko ia ʻa Sīsū naʻa ne tala ki he tangata talafekau: ʻAlu muʻa ʻo tala e fekau ko eni ke aʻu ki loto pilīsone. Luke vahe 7, 22 e veesi. Pea naʻa ne pehē leva ki he ongo meʻa: Mo ō tala kia Sione ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mo mamata mo fanongo ki ai. Tala ki ai, ko e kui eni kuo ʻalu. Tala ki ai kuo ʻeveʻeva mo e pipiki. Tala ki ai kuo ongo e tuli. Tala ki ai kuo malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki he kau masiva. Monūʻia ka ko kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau tūkia ʻiate au. Fakamoʻoni ki ai ʻa e kiʻi hiva ko eni, ʻa e ongo e ngaahi leʻo ʻoku ki homau laumālie. Mālō, ʻofa atu. Siasi hono hoko, Siasi Tominioni, hono taimi eni. Kimautolu eni. ʻOku mau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ke kautaha mo e kaungā Pilikimi kotoa pē ʻo e vāhenga ngāue. Ko e kautaha ʻi he tui, ke tali koau ki homau ʻEiki. He fakafetaʻi mo e fiefia he tāpuaki kuo mau koloaʻia ai he ʻaho mahuʻinga ni. Ke mau kau fakataha mo e tangata faʻu Saame he fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. 144, 33 mo e 34 ʻo e veesi. Te u fakafetaʻi kia Sihova ke ʻosi ʻeku moʻui. Te u tā haʻape ki hoku ʻOtua lolotonga ʻeku ʻi ai. Ko ʻeku fakalaulauloto. ʻOfa ke mālie ia ʻa e ʻAfiona. Ko au, ko au te u fiefia ʻia Sihova. Mau fakamoʻoni fakataha mo e naʻinaʻi ʻa e ʻaposetolo kia Tīmote. 2 ʻa e ʻIpiseli, ʻuluaki ʻo e vahe, 12 ʻa e veesi. Ko e ngaahi ʻuhinga ia ʻoku ou moʻua ai he ngaahi mamahi ni. ʻOku ʻikai te mau mā ai. He ʻoku ou ʻilo pē. ʻOku ou ʻilo pē ʻa ia ʻoku ou tui ki ai. Pea ʻoku ou ʻilo pau te ne tauhi ʻeku meʻa ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Sea, ko ʻemau pole he ʻaho ni. ʻIpiseli ʻa Pita, 4 ʻo e vahe, ʻuluaki mo e ua ʻo e veesi. Ko ia ko e meʻa ʻi he kātaki mamahi ʻa Kalaisi ʻi hono anga kakano. Ko ia foki ke mou moʻui ʻaki ʻa e kofu taupē ko ia. Ko ia ʻoku kātaki mamahi e kakano, kuo fakaʻataʻatā ia mei he angahala. Koeʻuhi ke ʻoua te mou toe moʻui ʻaki e ngaahi holi ʻa e tangata. Ka ko hono toe homou taimi he moʻui, ke mou moʻui ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Sea, ʻoku pehē ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamoʻoni, mo ʻemau pole ki he ui kuo fai ʻe he ʻOtua mo kimautolu he ʻaho ni. Talamonū atu fakataha mo e ʻaposetolo he ʻaho ni. 2 Kolinitō 13 ʻo e vahe, 13 ʻo e veesi. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu kotoa pē ia. ʻIate kimoutolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. Ke mau fai atu hiva, fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻemau tali ui ki heʻetau fakakoloa ni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. pē ʻinesi, mo taimi ē. Ko kimautolu ē. Sea, ʻoku teʻeki ke tali homau ui, mau tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e fakafaingamālie ʻa e ʻaho ni ko tautolu. Fai e ʻekeʻanga ko eni. ʻIa fai mo hoʻo folofola malanga. Kae kafo ʻemau moʻui. Ko e moʻoni, faʻa fai ʻa laumālie, kae vaivai ʻa kakano. Ko kimautolu eni. Mou meʻa mai pē ko e foʻi taha ua pē ʻoku toe. Ko e kau ākonga ʻe fai ki ai e folofola ʻa e ʻaho ni. ʻIa ʻemau, ʻikai ke mau loto tali e ngaahi tuʻutuʻuni. Ka mau kei pole, ko e palōmesi ʻoku kei tuʻu maʻu pē. Kei lelei pē taimi faifekau, ʻia ko e taha e monū. Ko e tangataʻeiki sētuata, ko e kau ngāue. Neongo e vaivai, ka ʻoku tulituli fua pē ke fai e fekau Sea. Ko e pole ʻia ko e taha e monū. Kei loto toʻa pē, ko e tangataʻeiki sētuata. Ke tulituli fua ke fai e ngāue. Fiefia ke tali homau ui. 144 e ngaahi Saame, veesi fakaʻosi mo e 145. Mau tefitoʻi ngāue ia ke fakaʻauha e angahala mei māmani. Pea ke ʻoua naʻa toe ʻi ai e anga kovi. Fakafetaʻi kia Sihova. Haleluia. Ko ʻemau pole ia he veesi ʻuluaki, 145 e ngaahi Saame. Fakafetaʻi kia Sihova. Kau malanga, taʻelavaki hono huafa. Fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Te mau fai ai e kiʻi hiva ʻoku pehē, ko e fungani ʻo e feohi ʻoku tau fai he ʻEiki, ko e fiefia pē. Fai pē e fekau ʻi he funga fiefia. Talamonū atu Sea. Tama e ngaahi taʻokete. Fai ʻene fekau, hangē ko e folofola ʻa e ʻaho ni. Leveleva e fakahohaʻa. Mālō ʻaupito. Siasi Henderson, ko e taimi eni. Ko mautolu ē. ʻOku ou kole ke u fakatulou atu pea mo e talatalaaʻanga maama ʻo loto tatau, ʻio, pea ko e ʻapi ko Vainipoli. Kae tuku muʻa ke hiki mo tuku tali ko au moʻui ʻa e kau malanga ʻo e Vai ʻo e Moʻui he taʻu 2017. He kuo fai ʻa e kau ala he fakalaʻā ʻi Sitepelie mo kuki e kau. ʻIsa, kuo longosai ʻa e ama takiloa ʻo e Tonga he fonua ko ʻAtemoa. He ko e ʻaho kuo osooso, he kuo fai ʻa e tui mafua ʻa e manu, ʻa e manu ʻo e kaho, he huʻa mo tafoe he fakateletele. Pea he ʻikai kalua ʻa e lā ʻa e Vai ʻo e Moʻui, he kuo fai atu ʻa e lā mākona. ʻIsa, ko e mai mo ai ko Tuputupulau. ʻOku siolofia sioloki toe ʻAsikalone. Naʻa mo e uasini ʻoku ne tala e taimi ʻo e talopiki. He kuo leva naʻa ia tele ua ʻaonga ʻi he lalolalo. Sea, ko e tali ia ʻa e kau malanga ʻo e Vai ʻo e Moʻui ʻaki ʻa e Saame 27 pē hono fakalea. Ko Sihova ʻa homau maama mo homau fakamoʻui. Te mau manavahē kia hai, he ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻemau moʻui. He ko hai te mau tekiteki ki ai? Mau kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia te mau kumi ki ai, ke mau nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Tuku muʻa ke mau fai atu ʻemau kiʻi hiva ke tali atu ʻemau. Mālō.